Marunong ka ba mag-drive niyan, Len? Lucas! Ay, galing naman ni Lucas mag-drive, ah. Ay, nainggit yung bata! Nainggit yung bata! Nainggit yung bata! Wen! Iliko mo kaya, Wen? Iliko mo! Baliktad yata yan, Wen. Pagkaliwa, kanan. Ano ka na, Wen? Lucas! Kamay! Ano ka na? Hindi ka na nakalis dyan. Yan, sige, iyan mo lang dyan. Yan. Lucas! Lucas! Ayun na si ate! Ba! Bakit? Bakit, Gas? Bakit? Oh. Galawin mo yung manibela. Turn around mo, turn around. Oh. Igano mo, ikot mo. Yan. Oh. Yun, straight lang, straight. Oh, liko, liko. Woo! Oh, yan si ate, yan si ate.